Shwmae, Rob ydw i, dw i wedi astudio Cymraeg ers pymtheng mlynedd. Megan ydw i, a dwi wedi bod yn dysgu ers wyth mlynedd. Dyma'n merch Kira, ac dyn ni'n byw yn Huntsville, Alabama yn yr Unol Daleithiau. Mae traddodiad newydd gyda'n teulu ni i ddathlu'r Nadolig gan osod coeden Nadolig yn yr ardd. Dyn ni'n gwneud addurniadau o fwyd i'r adair a bywyd gwyllt. Mae Kira yn helpu. Dyn ni'n lledu menyn pysgnau ar golau pinwydd a'u rholio nhw mewn hadau. Wedyn, dyn ni'n eu hongio nhw ar canghennau. Does dim dreigiau gyda ni heblaw'r un 'ma, ond mae'r oposwm yn yr ardd wrth ei fodd yn ymweld â choeden fwyd y Nadolig. Nadolig Llawen i chi gyd yng Nghymru! Shwmae, Nastya ydw i. Mae'n fer o Anastasia. Dw i'n byw ym Moscow, Rwsia, a dw i wedi bod yn dysgu Cymraeg ers un blwyddyn a deufis. Liciwn i ddweud cwpl o eiriau am Nadolig yn Rwsia rwan. Yn gyntaf, dyn ni ddim wir yn dathlu Nadolig. Rydyn ni'n dathlu Blwyddyn Newydd yn wledydd y wlad. Mae'n harlywydd yn dweud araith, mae'r cloc a'r sgwâr coch yn taro deuddeg ac ati. Ac wrth gwrs mae traddodiad y dathliad Blwyddyn Newydd gyda ni, rydyn ni'n addurno'n fflatiau a thai, coginau salad Olivier, gwyliau ac ail-wylio ffilmiau Sofietaidd fel The Meeting Place Can Be Changed. A daw Dydd Maros, Taid Rhiw, Air am Air, at y blant gyda anrhegion. Maen nhw fel Siôn Corn yn unig. Jan ydw i, o Munich yn ne'r Almaen. Almaeneg yn wreiddiol ydy llawer o traddodiadau Nadolig ym Mhrydain, er enghraifft y goeden Nadolig a'r calendr Adfent, ac wrth gwrs y marchnadoedd Nadolig hyfryd lle da chi'n medru mynd i brynu anrhegion neu arddyniadau Nadolig neu yn syml i yfed panad neu ddau o win uh, poeth sbeislyd, mulled wine. Ar bob dydd Sul yr Adfent, da ni'n cynnau un o'r pedair ganwyll ar ein torch Nadolig, ac yn bwyta gormod o stollen, math o gacen Nadolig, a bisgedi Nadolig cartre. Mae nifer o carolau Nadolig a dach chi'n siŵr o nabod yn dod o'r Almaen hefyd, fel Tawel Nos neu In Dulci Jubilo. Ond dwi'n dwlu canu'r piano wrth i fy ngwr yn canu'r geiriau, er nad ydyn ni'n dda iawn amdano. Yn y cyfnos o noswyl Nadolig, Mae baban Iesu'n dod ag anrhegion i'r plant. Ddydd Nadolig, da ni'n bwyta goedd wedi rhostio, bresych coch a thwmplenni. Frohe Weihnachten! Nadolig Llawen! Helo, Jonas dwi, a dwi'n byw yng Ngorllewin Sweden. Mi wnes i ddechrau dysgu Cymraeg achos mod i'n licio darllen llyfrau a barddoniaeth ganoloesol. Hanesydd dwi. Yma yn Sweden, da ni'n arfer dathlu Nadolig ar y pedwerydd ar hugain o Ragfyr, ddim y pumed ar hugain. Yn rhyfedd, dwi'n gwybod, ond da chi'n gwybod be sy'n rhyfeddach? Da ni'n cyfarfod â Siôn Corn. mewn gwirionedd. Fydd o ddim yn dod yn y nos pan 'dan ni'n cysgu, ond mi ddaw ar ol cinio efo'r anrhegion yn gofyn os oes plant ffeind yma. Yn aml, mae o'n dod tra bod tad y teulu tu allan yn prynu papur newydd. Yn rhyfedd iawn, tydi? Hwyl fawr o Sweden, a Nadolig Llawen. Helo annwyl gyfeillion o Gymru, shwmae? Ricardo Evans o'r Gaiman ym Mhatagonia sy fan 'yn. Dwi'n byw, gweithio ac yn astudio yma yn Nyffryn Camwy. Bob blwyddyn, 'da ni'n dathlu amser Nadolig ar y ffarm yma yn ardal Bryn Gwyn, ond eleni, oherwydd y Covid 19, byddwn yn dathlu yma yn yr aelwyd, dim ond efo fy mam a fy nhad. Ond, Pawb yn hapus dros ben ar gyfer dathliad Nadolig 2020. Wel, hwyl am y dro a cofion mawr o'r Gaiman i pawb draw yn yr hen wlad. Ta-ta!